Ate. Tingin muna ate. Huwag ka munang lumayo. Tingin muna ate. O, masagasaan ka dyan. Sa project. Sayang ang ano, makeup. Mahal ang makeup. O, project. Pwede pa shoutout ako? Okay lang. Sabi lang, Sir Bob, ka-white light kiss. Sir Bob, ka-white light kiss. Sir Bob, tapos ka-white light kiss. Tapos tindatan mo lang. Sir Bob. Pakitan mo lang. Tapos ka-white light kiss. Shoutout po, Sir Bob. Pwede, hi lang, hi. Gaganon ako wait lang. Ito ko ipopost eh. Salamat. Ate. Tingin muna ate. Huwag ka munang lumayo. Tingin muna ate. O, masagasaan ka dyan. Sa project. Sabay. Ikaw lang ate. Ikaw lang. Oo, di, ako na lang. Ayaw niya eh. Sige, project. Project. Huwag ka maya. 1, 2, 3. Nice one. Say. 1, 2, 3. Project. 1, 2, 3. Ate. Ate, sayang ang ano, makeup. Mahal ang makeup. Oh, project. Tingin. Tingin. Be, ilalagay ko sa ano ah. Dito ko ipopost ha. Be, dito ko ipopost ha. O, si ate. Ito ba? Aurahan mo be. Aurahan mo. 1, 2, 3. Hindi kita. Yan. Kaya pwede pa shoutout. So mukhang magaling ka mag-aura eh. Sabi mo, Sir Bob, ka-white line kiss, tapos tindatan mo. Sir Bob, ganito lang oh. Ito na lang po, magaling. Ganyan lang. Ito nahihiya. Grabe ang mga people. Ayun, wala. Tumatakbo nanay ko. Ayaw, mayayain ko eh. Ayan. Ngitian mo be. Shout out ako be, sabihin mo, Sir Bob, ka-white line kiss, tapos tingkatan mo.
sir. Sir Bob, Kawai Flying Kiss. Yeah. Kawai Flying Kiss tapos tindatan mo, ha? Magpakyut ka lang muna, ha? Wait lang, wait lang. Be, picture. Oh. Tapay. Walang salamin, be, walang salamin. Dito ko ipopost. Ito ba, ah? Mamaya. Thank you. Salamat. Picture. Naka-record. Ay, tayo po. Hi, vlog. Hi. Patay ko na. Okay. Pwede po ito din. Kasi pag hindi okay, hindi naman ako lalapit. Ay, gugu, parang na-open yun. Okay. Sakay. 1, 2, 3. Aura be, project. Ikaw, nasa. Gusto mo sakit lieg? Oh, yeah. Okay. Ay, wait lang. Isa pa, yung normal lang yan. Ay, wait lang. Isa. Oo. Thank you. Dito ko ipopost ba yan? Thank you po. Thank you. Salamat. O, picture lahat picture. Nagtampo na? Sige. Ganun talaga ang reality. Masakit talaga ang reality. Thank you, salamat. Ma'am, picture. Naka-record. Ikaw lang, ma'am. Oh, project. Isa pa. Dito ako po. Thank you, salamat.